Iawn, wel, os oes Beibl gyda chi, plis trowch i lythyr Iago, pennod 3. A fe newch chi sylwi mae'r darlleniad yr un peth a y darlleniad wythnos diwetha. Adnodau 1 i 12, ond peidiwch poeni, mae'r ffocws yn wahanol a chydig bach bore yma. Wythnos diwetha, na i'n atgoffa ni tra chi'n ffindo fe yn eich Beiblau, bod Alun wedi agor y gair i ni ac yn edrych ar y testun yma yn enwedig o safbwynt athrawon a'r eglwys. Sut mae athrawon i fod a sut mae'r eglwys i ymateb i athrawon. Dyna oedd y prif ffocws. Oedd e'n dweud fod gan air Duw bwer i arwain y corff a fod athrawiaeth gadarn yn ein cadw ni ar lwybr syth union a fod athrawiaeth simsan falle a sigledig yn arwain ffordd arall. Y pwynt ole nath oedd fod yn bwysig bod ni'n gweld ymddygiad y bugail, nid yn unig clywed ei eiriau fe. Yn sôn chydig bach am celebrity pastors a'r ffordd dyn ni ddim yn gallu gweld eu buchedd nhw, eu ffordd o fyw nhw, felly dylen ni ddim ffocysu ar hynny yn gymaint a y bugail sydd yn ein adnabod ni a ni'n ei gweld nhw a nhw'n ein gweld ni. Nawr te. 1 i 12. Fy nghyfeillion, peidiwch â thyru i fod yn athrawon, oherwydd fe wyddwch y byddwn ni'r athrawon yn cael ein barnu'n llymach, oherwydd y mae mynych lithriad yn hanes pawb ohonom. Os gall rhywun ymgadw rhag llithro yn ei ymadrodd, dyma un perffaith a'r gallu ganddo i ffrwyno ei holl gorff hefyd. Yr ydym yn rhoi ffrwyn yng ngenau'r march i'w wneud yn ifydd i ni, ac yna gallwn droi y corff cyfan. A llongau yr un modd, hyd yn oed os ydynt yn llongau mawr ac yn cael ei gyrru gan wyntoedd geirwon, gallir ei troi a lliw bychan iawn i ba gyfeiriad bynnag y mae'r peilot yn ei ddymuno. Felly hefyd yma'r tafod, aelod bychan ydyw, ond y mae'n honni pethau mawr. Ystyriwch fel y mae gwreichionau'n fechan yn gallu rhoi coedwig fawr ar dan. A thân yw'r tafod, byd o anghyfiawnder ydyw, wedi ei osod ymhlith ein haelodau yn halogi'r corff i gyd ac yn rhoi holl gylch ein bodolaeth ar dan wrth iddo ef ei hun gael ei roi ar dan gan uffern. Y mae'r hil ddynol yn gallu rheoli pob math o anifeiliaid ag adar, o ymlusgiaid a physgod, yn wir y mae wedi ei rheoli. Ond nid oes neb sy'n gallu rheoli'r tafod. Drwg diorffwys yw, yn llawn o wenwyn marwol, a'r tafod yr ydym yn bendithio'r arglwydd a'r tad, a'r tafod hefyd yr ydym yn melltithio'r rhai a luniwyd ar ddelw Duw. O'r un genau y mae bendith a melltith yn dod. Fy nghyfeillion, nid felly y mae pethau i fod. A welir dŵr peraidd a dŵr chwerw yn tarddu o lygad yr un ffynnon. A yw'r pren ffigys fy nghyfeillion yn gallu dwyn olifiaid? Neu'r wynwydden ffigys? Nac ydyw. Ac ni ddaw dŵr peraidd o ddŵr hallt chwaith. Amen. Iawn, fi siŵr bod yna rhywfaint o overlap yn mynd i fod rhwng beth oedd Alun wedi rhannu gyda ni wythnos diwetha a be fi'n rhannu bore yma. Ond y ffocws fydd ni fel unigolion a'r tafod. A dau beth dyn ni'n mynd i edrych arno, dau bwynt sydd gyda fi ni bore yma. Mae grym anferthol mewn geiriau, a felly mae grym anferthol un tafod ni, ac yn ail, mae gwraidd un geiriau ni. Mae yna wraidd un geiriau ni. Yn gyntaf mae grym anferthol mewn geiriau. Interesting fact i chi, neu falle just fact, falle bod chi ddim yn ffeindio fe'n interesting mwyn yn iawn, ond ffaith i ni, yn ôl study neithbwyd blwyddyn diwetha, mae'r oedolyn, average oedolyn, yn siarad tua 16,000 o eiriau bob dydd. On average. Falle bod chi'n dechrau, oh, really? Fyddwch chi'n dechrau cyfri nhw nawr, ond mae'n debyg. Rhai yn siarad lot mwy, rhai yn siarad lot llai. Ond mae hwnna lot o eiriau, nag yw e? 16,000. Os mae dyna'r average. A nath ei wneud i fi ddechrau meddwl, wel, faint o eiriau nes i siarad ddoe? Dychmygwch faint o eiriau nethoch chi siarad ddoe.
A beth oedd y geiriau yna? Beth oedd cynnwys yr 16,000 o eiriau nathwch chi siarad ddoe? Faint o'r 16,000 yna oedd yn dda? Faint o'r 16,000 oedd yn ddrwg? Faint o'r 16,000 oedd yn wastraff llwyr o amser a egni? I ni'n gallu gwastraffu geiriau, i ni'n gallu defnyddio geiriau adeiladaeth pobl eraill, neu ni'n gallu defnyddio geiriau drwg. Ond sylwch, mae gyda'r geiriau capacity. Mae gyda'n geiriau ni capacity i fod yn bwerus iawn. A felly mae'r tafod sydd ganddo ni fel arf, weapon, yn ein dwylo ni, neu yn ein corff ni. Mae pobl yn defnyddio dywediad weithiau, sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me. Ach chi nonsens llwyr yw hwnna. Mae esgyrn yn trwsio yn weddol gloi. Ond chi'n gwybod, mae gan bobl greithiau a, falle mwy briwiau sydd heb wella o eiriau mae pobl wedi dweud wrthyn nhw sydd yn dal i'w niweidio nhw ddegawdau wedyn. Mae geiriau yn rymus iawn. Gyda geiriau bywyd, i chi wedi derbyn Crist Iesu i'ch calonnau. Na chi air grymus, na chi air iachusol, gair sydd yn trwsio'r galon. Ond gyda geiriau, mae rhywun yn gallu taro i lawr, bychanu, yn gallu brifo yn ofnadw. Dyn ni'n twyllu'n hyn os ni'n meddwl bod geiriau'n gallu cael eu siarad a fod dim goblygiadau iddyn nhw. A dyna pam mae'r ffocws ar y tafod gan Iago. Sut i ni'n defnyddio'n geiriau ni? Ydyn ni'n sylweddoli capacity ein geiriau ni? Be sy'n mor beryglus? Pam fod e mor beryglus? Wel, mae'n defnyddio 3 darlun, nag yw e. Mae'n handi i weinidog i allu edrych ar y testun yma, achos mae Iago yn rhoi 3 darlun syml i ni. Mae'n defnyddio ffrwyn, a fi'n credu bod llun i gael o'r ffrwyn, Dafydd, os ti'n gallu ffindio fe, fi'n credu os yw wedi llwytho, llun o geffyl yw e. Yw e'n Anna? Falle bod ti ar ddechrau fe, weithio fe'n gwrthod upload o pethau. Mae ffrwyn yn ddarn bach sydd yn cael ei roi mewn ceg ceffyl, bydd yn dod lan mewn munud nawr. A wedyn mae'r reins yn cael ei rhoi yn stuck i hwnna mwyn i chi allu rheoli y ceffyl. Chi'n gyfarwydd ar darlun gobeithio. Gobeithio bydd yn dod lan nawr. Wedyn mae gyda chi'r lliw, neu'n Saesneg rudder, a'r llong. Gyda'r llong, chi'n troi y rudder a mae'n cyfeirio'r cwch. Syml. Wedyn mae gyda chi'r wreichionen neu spark. Gyda'r spark, mae un darn bach yw spark fach, ond mae'n gallu difa coedwig gyfan. Dyna'r darlun i ni. Mae darlun gobeithio yn glir i chi. Sef peth bach yw'r geg, peth bach yw'r bit, peth bach yw'r rudder, i'w gymharu gyda'r llong. Peth bach yw spark. Ond mae ar grym y capacity i gyfeirio ein bywydau ni, ein corff ni, fel mae'n dweud. Mae gyda'r gallu i'n harwain ni ar gyfeiliorn. Mae'n geiriau ni fel spark, chi'n gallu dweud un peth bach a mae'n gallu niweidio teulu cyfan. Chi wedi profi hwnna weithiau? Neu wedi clywed am hynny? Un peth bach yn cael ei ddweud a mae'n difetha perthnasau cyfan. Nawr, sylwch ar y darluniau mae Iago yn defnyddio. Ydy rudders yn dda? Ydy ffroen yn dda? Ydy gwreichionen, spark, yn dda? Ydy, maen nhw'n gallu bod yn dda. Mae angen lliw a peilot i liwio ar y llong, yn dos e? Mae angen mwyn gallu cyfeirio'r llong. Mae angen spark mwyn cael tân, mwyn cael gres, mwyn cael cadw'n fyw. Mae angen bit, neu mae angen ffroen ar y ceffyl mwyn gallu rheoli'r ceffyl. Iddo fe fynd lle chi moyn iddo fe fynd. Mae pethau yna i gyd yn gallu bod yn dda. Ond ar yr un pryd mae nhw'r capacity i fod yn ddrwg. Oedd e'n neud i fi feddwl tyn bach am scalpel.
Chybo, cyllell fach, finiog iawn. Mewn dwylo Spurgeon, o'n i wedi hwnna. Mewn dwylo Spurgeon, mae'n disaster. Ond yn dwylo surgeon, mae'n beth da iawn. Chi'n deall y pwynt, fi'n siŵr. Chi ddim yn rhoi scalpol i blentyn, chi'n rhoi scalpol i un sy'n gwybod sut i handlo fe. Ceffyl, da iawn. Chi'n gweld pa mor fach yw'r bit? Just tiwb bach sy'n mynd trwy'r geg yw, Mae hwnna'r capacity i reoli'r corff cyfan. Mae hwnna'n anhygoel, nag yw e? A mae hwnna'n dangos i ni fod y tafod yn cyfeirio mwy na just ein geiriau ni, ond mae'n cyfeirio ein corff ni. A'r cwestiwn mawr yw, wel, pa wahaniaeth dyle hwnna'n wneud i ni? Wel, y peth cyntaf sydd eisiau ni wneud yw sylweddoli hynny, mor rymus yw'r tafod. Trin y tafod fel arf. Trin y tafod gyda gofal. Fi'n siŵr fod surgeon ddim yn cerdded o gwmpas gyda scalpol, jyst yn taflu fel an, flipo fel an, chwarae gwmpas gyda fe, jyglo gyda fe. Sut bydde fe'n trin e? Wel, gobeithio ddim. Bydde fe'n trin e'n ofalus. Bydde fe'n trin achos mae'n deall pa fath o damage mae'n gallu wneud. Un slip i'r scalpol yna ar ei law a mae wedi colli y gallu i drin y person o'i flaen e. Mae eisiau ni sydd gyda tafodau, pob un ohono ni, fod yn ymwybodol o'r fath o damage allwn ni wneud. Y math o niwed gallai ddod o'n cegau ni. Ond ar yr un pryd sylweddoli y fraint sydd gyda ni o allu siarad geiriau bywyd i fewn i eneidio rhywun arall, i glustia rhywun arall. Fod gyda ni'r fraint o allu defnyddio ein cegau mwyn adeiladu'n gilydd lan, mwyn cynorthwyo ein gilydd yn y daith, mwyn caru ein gilydd, mwyn gofalu am ein gilydd. Ydyn ni'n defnyddio ein cegau ni mwyn iachau neu mwyn bychanu pobl eraill? Mae'n bwysig sylweddoli'r capacity ac yna sylweddoli, wel, beth sy'n wir amdano i Be sy'n wir amdano i? Sut ydw i'n defnyddio fy ngheg i rhan fwy o'r amser? Yn enwedig pan dwi wedi blino, pan dwi o dan straen, pan mae pwysau gwaith arna i. Pa fath o eiriau sy'n dod mas o'n ngheg i wedyn? Ond mae'r ail bwynt bron yn bwysicach na'r pwynt cyntaf. Oherwydd yr ail bwynt yw beth yw gwraidd ein geiriau ni. O le mae ein geiriau ni'n dod. Nawr, yn yr ail ran o'r darlleniad, sylwch ar adnod 9 i 12 yn benodol yn eich Beiblau. Mae Iago'n rhoi 2 ddarlun, arall i ni. A mae'n dweud ein bod ni'n bobl sydd yn gallu defnyddio ein gennau ni i addoli'r arglwydd, neu i fendithio'r arglwydd, ac i felltithio rhai a greuwyd ar lun a delw Duw ar yr un pryd. A'r tafod yr ydym yn bendithio'r arglwydd a'r tad, gyda'r tafod hefyd yr ydym yn melltithio rhai a luniwyd ar ddelw Duw. A dyma'r darn pwysig na o'r un gennau y mae bendith a melltith yn dod, fy nghyfeillion nid felly y mae pethau i fod. A welir dŵr peraidd, dŵr glân, a dŵr chwerw yn tarddu o lygad yr un ffynnon. A yw pren ffigys fy nghyfeillion yn gallu dwyn olifiaid neu'r wynfydden ffigys. Nac ydyw, ac ni ddaw dŵr peraidd o ddŵr hallt chwaith. Felly dyma'r darlun sydd gyda fe. Mae gyda chi ffynnon, a mae'n gofyn y cwestiwn, ydy'r ffynnon yna yn gallu darparu 2 fath o ddŵr gwahanol? Ac yna mae'n dweud, beth am goeden? Ydy coeden yn gallu darparu 2 fath o ffrwyth gwahanol? Ac cyn bod chi'n gofyn y cwestiwn, ydy mae olewydd yn ffrwyth? Mae'n bwysig. O le mae'n geiriau ni yn dod? O'n calon. Mae'n geiriau ni yn amlygiad o rhywbeth arall, o'r hyn sydd yn y galon. A nid fi sy'n dweud hynny, Iesu sy'n dweud hynny. Os ydych chi droi at Matthew 15, mae Iesu yn dweud yn fyna, yn adnod 11, mae'n dweud, nid yr hyn sy'n mynd i mewn i enau rhywun sy'n ei halogi, gwneud nhw'n ffront,
ond yr hyn sy'n dod allan o'i enau. Dyna sy'n halogi rhywun. Wedyn, mae'r Phariseiaid yn grac gyda fe am ddweud hynny, a mae'n mynd mlaen i ddweud. A ydych chi'n dal mor ddiddeall, adnod 16? Oni welwch fod popeth sy'n mynd mewn i'r gennau yn mynd i'r cylla ac yna'n cael ei yrru allan i'r geidi. Ond dyma'r pethau sy'n dod allan o'r gennau yn dod o'r galon. A dyna'r pethau sy'n halogi rhywun. Mae'r pethau dyn ni'n dweud, mae'r pethau sydd yn dod mas o'n cegau ni yn amlygiad o'n calonau ni, o beth sydd tu fewn. Os ydw i'n rhegi pan dwi'n cicio gwaelod y gwely, pan fi wedi stybo fy modyn trod, mae'n amlygiad, nid jyst fod fi wedi cael poen, ond o ddiffyg rheolaeth, diffyg hunan reolaeth, diffyg hunan ddisgyblaeth. Mae'n amlygiad o rhywbeth dyfnach yn fy nghalon i. Os dwi'n cwmpo i fod eisiau bychanu pobl eraill trwy'r amser, mae'n amlygiad o rhywbeth dyfnach. Bo fi yn falch yn fy hunan, neu bo fi'n trial cuddio fy mhechodau i trwy amlygu pechodau pobl eraill. Neu roi enghraifft i chi. Os ydw i'n honni caru Elain fy ngwraig, ond trwy fy ngeiriau dwi'n ei bychanu hi trwy'r amser, beth mae hwnna'n dweud am fy nghalon i? Dwi'n anghyson gyda fy ngeiriau, does dim integrity i fy ngeiriau i ddechrau, ond mae'n dangos problem ddyfnach yno fi. Yn lle bod fi'n gwneud beth ddylwn i wneud, sef dyrchafu fy ngwraig a gwasanaethu hi, dwi'n ei bychanu hi. Falle mwyn i wneud i fi fy hun deimlo'n yn well am fy hunan, ac i edrych yn well, falle. Ond mae'n dangos problem yn fy nghalon i, nid yn ei chalon hi. Nawr, y cwestiwn mawr i ofyn i ni'n hynna'n yw beth sydd yn y galon? Beth mae fy ngeiriau fi yn amlygu am fy nghalon i? Os oes chwerwder yn dod mas o'n cegau ni, os oes balchder yn dod mas o'n cegau ni, os oes twyll yn dod mas o'n cegau ni, sylweddolwch mae hwnna'n amlygu rhywbeth am ein calon ni. Mae'n amlygu rhywbeth sydd yn ddyfnach yno ni. Ydy eich geiriau chi, ydy fy ngeiriau fi yn amlygu chwerwder, balchder, ofn, ansicrwydd hyd yn oed falle. Neu ydy fy ngeiriau fi yn amlygu gras, addfwynder, gwirionedd, edifeirwch. Os ydy'n calonau ni'n galonau sydd wedi cael eu hachub ac yn y broses o gael ei sancteiddio, os yw Crist yn teyrnasu yn ein calonau ni, fel mae'n dweud y dylai fe yn Rhufeiniaid 6, mi fydd y rhinweddau diwiol yna sydd yn wir am Iesu yn cael ei amlygu yno ni yn araf bach. Mi fydd stamp natur a cymeriad Iesu Grist arno ni. Mae Iesu yn dweud na gyfen Luc 9:23, os mynd neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes bob dydd am canlyn i. Mae yna gyfrifoldeb arno ni bob dydd i atgoffa'n hunain o lle ni'n sefyll ger bron yr arglwydd. Ga i ofyn i chi, ydych chi'n dechrau'r diwrnod fel hyn? Yn atgoffa'ch hunan, dwi wedi marw i'r hen Aaron, dwi wedi marw i'r hen natur, yr hen gnawd, dwi nawr yn byw i Grist. Fe sy'n nawr yn teyrnasu yno fi, mae wedi fy mhrynu fi trwy ei waed, dwi'n greadigaeth newydd, dwi'n reslo gyda'r hen gnawd, ond arglwydd dwi'n ymwybodol bod fi angen i ti trwy ysbryd, trwy dy air, trwy help yr eglwys i fy newid i. Oherwydd dyna sut mae'r arglwydd yn dymuno newid ni. Weithiau ni'n gallu syrthio, fi'n meddwl, i'r trap o feddwl, nawr bod fi'n Gristion, rhywsut trwy rhyw magic, mae pethau jyst yn mynd i newid. Ond mae'r arglwydd yn gwneud yn reit glir yn y gair,
trwy waith yr ysbryd, a mae hwnna mewn ffyrdd penodol, mae e'n ei newid ni. I fod yn bobl sydd yn newid y ffordd ni'n siarad ac yn newid ein calonnau ni. Enghraifft, os dwi'n deffro yn y bore, a'r peth cyntaf ar fy meddwl i yw, fi'n gorfod delio gyda hon dros nesau fi, a rheina'r plant na, a maen nhw wastad yn ddrwg, a wedyn fi'n gorfod mynd i'r gwaith, a fi'n gorfod delio gyda nhw. Mae pawb just mor annoying. Chi wedi deffro teimlo fel yna weithiau? Allwn ni fod yn onest? Pam fod pawb yn gorfod bod mor annoying? Fi just eisiau, cael gwared ar bawb a phopeth. Yn lle dechrau gyda'r Efengyl. Gai awgrymu dechrau fel hyn. Dechrau yn canolbwyntio ar ac yn meddwl am beth mae Iesu Grist wedi wneud drostoch chi. Diolch Arglwydd am fy ngwneud i, diolch am fy ngharu fi, diolch am faddau i fi. Gweithio pob pechod, diolch am dy drigaredd yn fy mywyd i. Diolch am fyw bywyd perffaith. Diolch am dy berffeithrwydd di. Dwi'n cyffesu fy mhechod i. Dwi'n cyffesu fy ngwendid i. Dwi'n cyffesu Arglwydd, dwi mor falch. Achos dwi wedi deffro bore, mae'n meddwl bod pawb arall yn annoying, a dwi wedi colli golwg ar fi fy hun. Chi'n gweld mor aml i ni'n gallu edrych ar bawb arall, a mae mor hawdd, nag yw ni'n canolbwyntio ar beth sydd yn rhwystredig amdani nhw. I ni'n canolbwyntio ar beth sydd yn wendidau ynddyn nhw. Ni'n colli golwg, mae Satan yn cael field day gyda llaw, pan mae hynny'n digwydd. Pan ni'n colli golwg ar ni. Be dwi angen, bob bore, yw dos o reality ysbrydol. Dwi angen cael fy atgoffa o pwy ydw i ger bron yr Arglwydd. Pechadur sydd wedi derbyn gras. A beth mae hwnna'n neud yw mae'n siapio y sgwrs nesaf dwi'n cael gyda'r person nesaf fyddai'n cael e gyda. Achos byddai ddim yn ei trin nhw fel rhywun sydd yn is na fi, byddai'n trin nhw gobeithio fel mae'r Arglwydd wedi fy nhrin ni. Achos dwi wedi cael fy atgoffa, dwi wedi derbyn y fath drigaredd, y fath ras gan yr Arglwydd. Os di hynny'n wir, sut allai i wedyn droi at rhywun arall a'i bychanu nhw? Dwi am ddangos trigareth, dwi am ddangos gras, fel mae'r Arglwydd wedi ddangos gras tuag ato fi. Mae hwnna'n gallu bod yn anodd. Yr un mor anodd ag oedd e'r Arglwydd Iesu i ddangos gras tuag at bobl fel fi. A nid yn unig, dyn ni angen dos o reality ysbrydol, ond dyn ni angen dos o wybodaeth ysbrydol. Dyn ni angen dos o'r gair. I ni'n byw mewn byd, a fi'n credu bod ni'n fwy a mwy yn anghofio hyn, sydd yn trin gwirionedd fel anwiredd ac anwiredd fel gwirionedd. Bod beth sydd yn wir a beth sydd yn iawn ddim yn iawn. A chi'n gwybod beth sydd angen arno ni? I ni angen gosod y cwmpawd yna fel petai nôl yn iawn. Ni angen cael ein gosod ar y llwybr iawn eto, bob dydd, trwy'r dydd. I ni angen cael ein atgoffa o beth mae'r Arglwydd yn dweud sydd yn wir. Beth mae'r Arglwydd yn dweud sydd yn iawn. Sut mae'r Arglwydd yn dweud dylen ni fyw. Achos mae gymaint o leisiau yn dod o bob man. Ond y study arall o'n i wedi edrych arno, yn sôn am impact y geiriau i ni'n gadael i lenwi ein meddyliau ni. Mae'r math o iaith, y math o eiriau sydd dyn ni'n gadael i fi mewn un meddyliau ni yn cael effaith ar yr hyn dyn ni'n ei fyw. Y byw allan. Mae eisiau ni fod yn ofalus felly, yn does e? Ydyn ni'n gwybod mwy o sgript Lord of the Rings? No offence i unrhyw un sy'n offi Lord of the Rings. Right? Ond ydyn ni'n gwybod mwy o sgript Lord of the Rings, neu fill in the blank, be bynnag chi'n hoffi, nag ydych chi'n gwybod o adnodau, o air Duw. Pa un chi'n trysori fwyaf? Achos credwch neu beidio, mae'r pethau yna yn mynd i siapio eich meddylfryd chi a'ch ffordd o fyw. Mae eisiau bod chi'n saturato'ch hunan yn y gair mwyn i chi adael i'r gair i wneud y gwaith. Sy'n golygu treulio amser gyda'r Arglwydd trwy ei air. Bydd darllen am yr Arglwydd Iesu, am natur yr Arglwydd Iesu, yn gorfod cael effaith ar y ffordd dyn ni'n byw os y'n ni'n dymuno byw fel yr Arglwydd Iesu.
Heno fyddwn ni'n edrych ar Ezra 9 ac un o'r disgrifiadau o bobl sydd yn serious am yr arglwydd yw pobl sydd yn ofni geiriau Duw Israel. Yn Saesneg, tremblo ar eiriau Duw Israel. Beth yw hwn i ni? Beth yw gair Duw i ni? Yw fe jyst rhywbeth i ni'n troi ato o bryd i gilydd pan i ni'n desperate? Nid ni'n ei drinau fel rhywbeth sydd yn cyfeirio ein llwybrau ni. Y wirionedd, absolute. Ac yn ola, dyn ni angen yr eglwys, dyn ni angen dos o fod gyda'n gilydd a rhoi lle i bobl eraill i siarad mewn i'n bywydau ni. Dyn ni angen treulio amser o gymdeithas gyda'r arglwydd, dyn ni angen treulio amser yng ngair yr arglwydd, dyn ni angen treulio amser gyda'n gilydd. Mae'r math o bobl ych chi'n treulio amser gyda yn mynd i effeithio ar eich cerddediad chi gyda'r arglwydd a'r ffordd ych chi'n ymddwyn, a'r pethau ych chi'n dweud. Mi'n siŵr bod chi wedi profi hynny eich hunan. Fi'n cofio rhai pobl fi'n abod sydd yn gyple priod, y mwy amser maen nhw'n treulio gyda'i gilydd, y mwy maen nhw'n dechrau swnio fel ei gilydd. Chi'n sylwi? Fi'n meddwl bod yn beth hyfryd. Maen nhw'n rhywbeth off ar ei gilydd mewn geiriau eraill. A mae'r un peth yn wir gyda ni, bod ni'n amgylchynu hunain gyda phobl sydd yn gallu ein adeiladu ni lan, sy'n gallu'n gwasanaethu ni, ein caru ni, ein cadw ni'n atebol i'r arglwydd. Chi'n gwybod chi'n colli mas gymaint a chi'n dioddau os nag ych chi'n rhoi lle i gymdeithas gyda'r saint. Chi'n dioddau os nag ych chi'n rhoi lle i gymdeithas gyda'r saint. I ni wedi cael ein creu i fod yn gorff, yn bobl yr arglwydd, gyda'n gilydd. Nathon ni edrych ar un Samuel yn ddiweddar yn dofe. Faint o weithiau dyma Duw yn annog ac yn siarad gyda ac yn herio Dafydd trwy ei ffrindiau fe, trwy bobl eraill. Trwy Jonathan, llwyth o weithiau. Trwy Abigail, nath e herio fe. Ac yn ail Samuel, nathon ni'n edrych ar hyn, ond wedi Nathan. Chi'n cofio Nathan yn ceryddu fe? Pwy yw'r bobl yna? Pwy yw eich Jonathans, eich Abigails, eich Nathans chi? Pwy yw nhw? Y bobl yma sy'n gallu'n cynorthwyo ni. Pwy yw eich Paul a'ch Onesimus a'ch Philemon chi? Pwy yw eich Paul chi sydd yn gallu dweud wrth Iwodia a Synte chi, come on, mae eisiau chi fod yn un gyda'ch gilydd, yn helpu'ch gilydd. Dewch chi undod yn y corff. Unwaith eto, mae gyda ni trwy ein geiriau y gallu i ddod â undod i allu caru'n gilydd a gofalu dros ein gilydd. Ond mae rhaid i fi ddweud, y peth penna sydd rhaid i ni wneud yw delio gyda'n calon ni. Dyna'r broblem, y gwraidd. Os oes geiriau hallt yn dod mas, mae hwnna'n dod o galon hallt. Okay? Os yw'r pethau sy'n dod mas o'n gennau ni ddim yn, mae hwn yn ironic, nag yw e, seasoned with salt, a felly'n hallt. Ond hallt mewn ffordd da, mae yna broblem dyfnach. A'r cwestiwn sy'n rhaid gofyn felly yw pam? Ydy'r arglwydd wedi delio gyda'n calon ni? Yn gyntaf, rhaid gofyn y cwestiwn, wel ydw i wedi cael fy ail-enni? Ydw i wedi derbyn calon newydd, calon o gig a gwaed, sydd â'r capacity i ddwy'n ffrwyth, i fod yn eiriau ffrwythlon. Ond yn ail, a ydw i'n gadael i Grist i deyrnasu yn fy mywyd i? A ydw i'n rhoi fy hunan o dan awdurdod gair Duw mewn cymdeithas gyda'r arglwydd ei hunan fel bod e'n gallu siapio fy nghalon ni, newid fy nghalon ni. Chi'n gweld beth sydd angen yw bod ni'n cael rhyw fath o continuous heart surgery, lle mae'r arglwydd bob bore pan ni'n treulio amser gyda fe, pan ni'n treulio amser yn ei aire a pan ni'n treulio amser gyda'n gilydd, fod e'n gwneud gwaith yn ein calon ni. Ac wrth iddo fe weithio trwy ei ysbryd yn ein calonau ni, mi fydd e'n newid ein calonau ni. A byddwn ni'n gweld y newid yn ein geiriau. Nawr fi eisiau gorffen trwy bwyntio rhai pethau mas falle i'n cynorthwyo ni i allu gweld beth sy'n bod yn ein calonau ni. Er mwyn gallu diagnoso falle tafod heb ei ffrwyno. Ydy'n geiriau ni yn adeiladu lan neu'n tynnu lawr?
yn eich delio chi gyda phobl eraill, nawr meddyliwch chi yn eich calonnau hunain, ydy fy ngeiriau fi'n adeiladu lan neu yn tynnu lawr gan amla? Ydy yn gyson yr alwad yna yn Philippiau 2 i ystyried eraill yn deilyngach na fi, yn well na fi, yn uwch na fi. Achos dyna nath Iesu Grist i ni, ynddo fe? Nath ei drin ni, bod ni'n is na ge, yn uwch na fe. Nath ei ddyrchafu ni. Bod ni ddim yn heiddi gyda llaw. Yn ail, ydyn ni'n gosip o. A mae yna fath beth i gael a seemingly holy gossip gyda llaw. Be dwi'n golygu gan hynny yw, mae'n gallu dod gyda gais, gyda golwg ysbrydol, ond dyw e ddim yn ysbrydol. Allai ddod a dweud, fi'n stryglan ar hyn o bryd, achos mae fy ffrind i Jim yn really stryglo, chi'n gwybod, mae'n cadw mynd mas ar y weekend ac yn meddwl i. Unwaith eto ath e mas ar y weekend a meddwl i. Nawr, cyferbynnwch hynny gyda rhywun yn dod atoch chi dweud, dwi'n really poeni am fy ffrind i. Sa'n ni sôn pwy yw e, ond mae'n really stryglo gyda phroblem o ddiffyg hunan ddisgyblaeth ar hyn o bryd. Allwch chi plis gweddio am gyfle i fi allu siarad gyda fe ac y bydd yr ysbryd glân yn gweithio ni galon e. Chi'n gweld dau fath o wahaniaeth yna? Mae un yn tynnu sylw at chi mewn gwirionedd. Mae gen i rhyw wybodaeth a fi'n gallu rhannu'r wybodaeth yma. Mae gen i bwer yn y wybodaeth a fi'n mynd i rannu fe gyda chi. Fi'n gwybod rhywbeth dwi ti ddim am fy ffrind i Jim. Nid yn unig hynny, ond dwi'n barnu fe yn y ffordd fi'n siarad am ei bechod e. Yn drydydd, dwi ddim yn cynnig unrhyw fath o reswm dros rannu'r wybodaeth. Fi jyst yn rhannu'r wybodaeth mwyn rhannu fe. Yn yr ail esiampl, o'n i'n rhannu achos bod fi'n dymuno bod pobl eraill yn gweddio. Mae eisiau ni eto chwilio'n calonnau ni. Ydyn ni'n rhannu mwyn codi'n hunain lan, mwyn darostwng pobl eraill, neu ydyn ni'n rhannu gyda'r bwriad, a dyna byddai pen draw yr ail berson byddai ni'n gobeithio, y bwriad yw i ddyrchafu Jim, i godi fe, i adfer e, i gynorthwyo fe, nid i dynnu fe lawr. Tybed beth yw'n cymhellion ni, eto mater y galon yw e. Yn drydydd, ydyn ni'n canolbwyntio ar y llwch llif yn llyged pobl eraill, a ddim yn gweld y log yn ein llyged ni, neu hyd yn oed yn ceisio cuddio'r log yn ein llyged ni. Chybod, un peth ni'n aml iawn yn gallu wneud, a mae hwn yn trait yn enwedig mewn dynion, mae'n debyg, so mae eisiau ni ddynion fod yn ofalus gyda hyn, yw bod ni'n edrych ar ac yn codi lan a dyrchafu ac yn emphasise o problemau a pechodau pobl eraill, fel bod e'n tynnu sylw i ffwrdd o'n problem ni a'n pechod ni. Eto, i ni'n barnu eraill mwyn gwneud i ni deimlo'n well. I ni ddim eisiau delio gyda'n pechod ni, so ni'n pwyntio at un rhywun arall. A pedwerydd peth, ydy'n llyged ni yn y lle cyntaf, ydy'n ffocws ni a'n calonnau ni, a'n meddyliau ni ar Iesu Grist. Neu ydy ar ein hunain. Faint o fywyd, geiriau, faint o galon Crist sydd yn siapio ein bywydau a'n calonnau ni. Be dwi'n golygu gan hynny yw, yn ein bywydau ni, faint i ni'n meddwl am, faint i ni'n ystyried Crist hyd yn oed. Mae eisiau ni weddïo, ond os e, arglwydd dwi eisiau fod y mywyd i, bod fi fel sponge wedi cael ei daflu mewn dŵr, a bod fi jyst yn amsugno Iesu Grist. I air e, i gymdeithas e, popeth amdano fe. Fel bod fi, wedyn, pan mae rhywun yn gwasgu arno i, yn gadael mas Iesu Grist. Pan mae sponge yna wedyn yn cael ei wasgu, mae dŵr yn mynd bob man ag yw e. Dyna be fi moyn. Yw bod fi wedi treulio gymaint o amser yng nghwmni'r arglwydd Iesu, yng ngolwg yr arglwydd Iesu, yng ngair yr arglwydd, fel pan mae rhywun yn gwasgu arno i, dyna sy'n dod mas. Felly, cofiwch capacity y tafod.
a defnyddiwch y tafod er daioni, nid drygioni. Mae'n dweud yn Diarhebion 12, adnod 17-19. Fi'n defnyddio Bible.net fan hyn, achos mae'n lot cliriach. Mae tyst gonest yn dweud y gwir, ond tyst celwyddog yn twyllo. Mae siarad yn fyrbwyll fel cleddyf yn trywanu, ond mae geiriau doeth yn iachau. Mae geiriau gwir yn aros bob amser, ond celwydd mae wedi mynd mewn chwinciad neu mewn eiliad. Ac Effesiaid 4:29. Nid oes yr un gair ddrwg i ddod allan o'ch gennau, dim ond geiriau da sydd adeiladaeth yn ôl yr angen, ac felly'n dwy'n bendith i'r sawl sy'n ei clywed. Eto, adnod 10. O'r un gennau y mae bendith a mellith yn dod fy nghyfeillion, nid felly y mae pethau i fod. Peidiwch â gadael i bethau fod fel yna. Ac yn ail, llannwch eich bywydau gyda gair Duw. Gnewch yn siŵr fod y galon yn iawn, fel bod ein geiriau ni yn iawn. Ges i'n atgoffa wrth baratoi o Judas 1, adnod 20-21. Ond rhaid i chi gyfeillio'n annwyl eich adeiladu eich hunain ar sylfaen eich ffydd holl sanctaidd a gweddio yn yr ysbryd glân. Cadwch eich hunain yng nghariad Duw, gan ddisgwyl am ein harglwydd Iesu Grist yn ei drigaredd roi i chi fywyd tragwyddol. Amen.